Ntawm no qhov xub thaij no kuv thov xa cov lus no mus rau cov tub ntxhais hluas, hais rau nej sawv daws, kuv ua nej niam nej txiv, peb Hmoob nyob Suav teb, nej twb paub tas lawm tias nyob li cas thiaj li tsis muaj teb muaj chaw, thiaj plam tiaj neej tas pem tas thiaj tawg teb tawg chaw khiav mus thoob thiab qab ntuj no. Qhov ntawd nej twb paub lawm, kuv yuav tsis piav rau nej ntau. Tab sis kom nco ntsoov tias nej los poob hauv teb chaws Nplog 200 xyoo ua ntej kuv yuav nce los tuav ntawd, nej yeej tsis tau ntoo kaus mom, nej yeej tsis tau rau khau, nej tsis muaj naj, nej tsis txawj ntaub txawj ntawv, nej tsis xam maj nqis pem roob mus rau nram tiaj mus xyuas Nplog cov zej cov zos. Txij kuv los ua 1961 no los, kuv thiaj los qhia ntaub qhia ntawv rau nej. Kuv los ua phooj ywg rau Amelikas, muab nyiaj muab txiaj tuaj pab, ua vaj ua tsev rau nej, ua loo mom loo lias rau nej, qhia nej kom nej txawj ntaub txawj ntawv. Peb Hmoob vim hais tias muaj koob muaj npe thoob ntiaj teb no, lam caj tawg teb tawg chaw, kuv coj nej tuaj, kuv twb laus lawm, kuv twb ua kuv qhov hauj lwm dhau, tim li cas kuv coj nej tuaj? Kuv yog nej niam nej txiv, kuv muaj lub vision xav kom nej cov tub cov ntxhais muaj lub neej ua txawj ntaub txawj ntawv kom tshiab, kom muaj txiv muaj naj nrhiav tom ntej, kom muaj lub neej zoo ua, kom muaj vaj muaj tse, muaj dej muaj hluav taws siv, muaj am naj siv nrog luag. Rau kuv coj nej los muaj koob muaj npe nyob ntiaj teb no lawm. Kuv xav qhov ntawd, kuv ua nej niam nej txiv, kuv twb laus laus lawm, hnub no kuv 75 xyoo, kuv yuav mus ua dab tsi tau rau nej yav tom ntej? Tsis muaj. Noj caj tib kho tias kuv muaj moo heev mas kuv coj nej rov qab mus yeej lub teb chaws, rov mus txog lub teb chaws, es coj nej mus cob lub neej rau nej, nej nrhiav rau txoj kev tshiab, nej kawm txawj kawm ntse tshaj peb lawm mas, seb nej ho muaj tswv yim dab tsi tshaj kuv yav tag los lawm. Es kuv no kuv tib leeg kuv ruam ruam kuv twb ua tub neej zoo rau nej, nej twb muaj neej ua, nej twb nce txog puag saum ru tsev thiab. Peb tuaj tau 30 xyoo Amelikas no, lwm tsav neeg tuaj tau 100 xyoo twb tseem tsis tau muaj koob muaj npe li peb. Es lawv dab tsi, nej niaj hnub cem ub cem no, tus ua xav li cas los muaj. Kuv xav tias cov me tub nyuam qhov ntawd ntshe yog qhov yuam kev, nej txhob xav li ntawd. Kuv lub tshiab kuv lub vision mas kuv xav tias kuv tsev neeg Hmoob 18 xeem no, dua kuv los yuav tsum muaj ib tug ntxhais los ib tug tub sawv los coj kuv luag hauj lwm mus rau yav tom ntej, kom zoo dua kuv coj los 64 xyoo no thiab, ces Hmoob yuav muaj neej ua. Kuv tsuas xav tib qho li ntawd, kuv tsis xav tias yog xeem no yuav tau ua, xeem tod yuav tau ua xwb, kuv tsis xav. Ntuj dub ntuj txig nyias coj nyias coj Hmoob los, kuv twb tsis paub hais tias xyov qaib dub yuav ciaj ncai, tus qaib dub yuav ciaj plaub los, tus qaib dawb yuav ciaj plaub los, tus qaib liab yuav ciaj plaub los, tus qaib daj yuav ciaj plaub, kuv twb tsis paub. Qhov ntawd nyias coj nyias txoj hmoo nyob ntawm txoj hmoo, mas kuv thov kom nej txhob xav li ntawd. Hais rau nej cov me tub nyuam tias tau lub teb chaws rov qab na, peb tsis muaj neeg txaus mus tswj lub teb chaws na. Tim qhov tias thaum lub teb chaws tiaj tus, peb muaj 3 lab 5 puas phav tus neeg, peb toob kas 200 phav tus los ua kab los tsav lub teb chaws, tsis hais khaj laj xab kas, laj thab npas, tam luaj thab has, phauj npab toj xeem, tab sis peb toob kas 200 phav tus thiaj los tsav lub teb chaws tau. Nim no laj mej pej xeem txawm ib hnub no hnov xov tias nce txog 5 lab 7 puas phav tus. Yog 5 lab 7 puas phav tus no, tiag tiag peb yuav neeg pes tsawg coj mus tsav lub teb chaws? 500 phav 600 phav tus coj mus ua khaj laj xab kas, tam luaj thab has, ua nais npab nais ntxoog. Cov me tub me nyuam, peb tsis muaj neeg tau na, peb ntshav muag yuav los na, peb nrhiav tsis tau kwv tau tij na. Tim li cas nej xav li cas? Niaj hnub no mas ib tug rhuav ib tug, ib tug yuav tso ib tug xwb li, koj tsis thawb kuv, kuv tsis thawb koj. 100 tus los 100 lub taub hau, yuav ua cas thiaj ua tau ib txhaj neeg? Kuv xav tias thov kom nej cov me tub me nyuam txhob xav li ntawd, txhob ua li ntawd. Tus yuav coj tau, tus coj tsis tau, nyias coj nyias txoj hmoo los tsis paub tias twg twg los tus ua tus coj. Cheem kuv tseem nyob, nej txhob ua lub tshiab me. Sawv daws yeej meem los ua. Yog tau lub teb chaws Nplog, nej tseem muaj nws tsav ub tsav neeg no na, phau ub phau no thiab na. Cov phauj no xyov puas tseem koom tes rau nej tsis koom na. Ho cov nom tswv Nplog mas kom nej nco ntsoov hais tias Los tau 200 xyoo ua ntej kuv yuav ua, nej tsis tau ntoo kaus mom tsis tau rau khau na, kuv hais tuam nej li no. Mas xyov nej tseem zoo nej li cas nej lub neej na. Mas thov kom nej txhob xav nqaim nqaim, nej xav kom dab los khaws kuv lub vision no coj, es khaws txoj kev kuv ua no kuv twb haum nplog nplog, kuv twb ua phooj ywg nraum huab tais, ua phooj ywg nraum huab tais Thaib tau. Them tij tias ua nrog lab tab npas, ua nrog cov nom me xwb, ua nrog huab tais kiag. Es nej tseem yuav li cas thiab cov me tub me nyuam? Kuv xav tias ntshe nej tsis muaj tus twg yuav ua tau npaum kuv ua pob. Yav tom ntej no na kuv hais tseeb tseeb rau nej, es nej txhob mus dus tub, nej txhob mus paj maj no na. Ib ntsis dua kuv lawm, dej kub hlab nej lig lawm thaum ntawd nej txhob xav tej no. Es kom sawv daws cia li thim xav, muab tej lus phem lus tsis zoo tso pov tseg, muab qhov xav yuam kev tso pov tseg, es los xav qhov zoo. Peb nyob lub teb chaws no, txhia yam am naj nyob ntawm laj mej pej xeem. Tim li cas tias am naj nyob ntawm laj mej pej xeem? Tim qhov tias luag hais tias freedom democracy. Qhov ntawd yog leej judiciaire, yog leej liberté, yog leej equal right, yog leej civil right. Plaub yam no yog plaub yam tseem ceeb uas yog coj cov neeg nyob ntiaj teb no mus rau txoj kev ncaj ncees, txoj kev vam meej, txoj kev zoo. Qhov no yog lub neej, tsis yog tias ib tug neeg xav ua siab phem yuav tau nws lub siab xav, tsis yog na. Cov cai no luag ua rau ntiaj teb no siv tib si mas yuav tsum los follow plaub yam no mas nej thiaj muaj neej ua na. Kuv mas kuv tsuas hais no rau nej, kom nej txhob ua siab qeeb. Kuv phob yuav nrog nej tham, kuv phob yuav nrog nej sab laj, nej toob kas dab tsi, ces nruab hnub hmo ntuj kuv nej txhaum nej niam nej txiv, nej pog nej yawg lawm, yeej meem hu telephone tuaj. Nej xav paub tsis kuv qhia nej. Yog tiag tiag yog tus coj yuav tsum los kawm ntawm laj mej pej xeem, thiaj paub tias laj mej pej xeem nyiam li cas thiaj nrog lawv nyob tau. Yog ua li nej hnub no nej ua nej kawm ntawv tau PhD, tau doctor medicine tej no los lawm los tau engineer tej no, nej tias nej ua loj lawm nej mus zaum pov zaum ntsib ntoo, nej hu kom Hmoob nqa dej nqa hlau taws tuaj, ntshe Hmoob tsis nqa na. Nej zaum ib hlis saud dej thiab hlau taws tsis muaj noj ces kawg nej qhuav, nej poob los hauv no. Thaum poob los hauv no tuag lawm, tsis yog lov tseg dig muag lov tav thiab xwb os, tuag lawm na, pov zaum ntsib ntoo mas tsiab lawm. Qhov no qhov tseem ceeb, nej txhob chim tias kuv cov lus no yog kuv hais lus tsis zoo rau nej na, yog lus qhuab lus qhia, yog lus nyiaj yus kub na. Es kom sawv daws no hloov rau siab rau ntsws, es peb thiaj li yuav muaj neej ua rau yav tom ntej. Tus twg ua neej zoo yav tom ntej los yuav yog Yawm Saub pom nws yog neeg ncaj neeg ncees, nws ib tug neeg zoo Yawm Saub thiaj pub koob hmoov rau nws. Dab teb dab chaw, ces me xyoob me ntoo huab cua thiaj muaj txoj hmoo rau nws, nws thiaj ua tau tej no. Kuv lus